Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд Константин Хабенскийы фонды хъӕппӕрисӕй семинар. Йӕ сӕйраг темӕ нейроонкологи. Пандемийы уавӕртӕм гӕсгӕ цыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Йӕ фыццаг бон уыд онлайн хуызы конференци. Сӕ лекцитимӕ раныхас кодтой Мӕскуыйы раззагдӕр нейроонкологтӕ. Йӕ трансляцимӕ кастысты 105 дохтыры Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдон цымыдисӕй хъуыстой ӕмӕ ахсджиаг фӕрстытӕ лӕвӕрдтой. Семинары дыккаг бон Уыдзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Нейроонкологийы эксперттӕ бӕстон равзардзысты сывӕллӕтты низимӕ баст клиникон цаутӕ. Медиктӕ ӕмӕ студенттӕн уыцы ахуырты ис лӕвар бацархайыны бар. Ахӕм ахуыртӕ сын сӕ профессионалон ӕмвӕзад бӕлвырд фӕуӕлдӕр кӕндзысты. Наши врачи, они Нӕ дохтырты нын схонӕн ис ӕцӕг волонтертӕ. Сӕхи фӕндӕй ӕвдисынц ӕмӕ амонынц, сӕхӕдӕг цы зонынц, ӕппӕт уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Архайынц регионалон специалисттимӕ ӕнгомдӕр кусыныл. Уый ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг у, цӕмӕй регионалон дохтыртӕ хуыздӕр зоной сӕ фӕлтӕрдджын ӕмкусджыты. Хъуамӕ зын уавӕрты сӕ бон уа уынаффӕйы ӕххуыс бацагурын кӕдфӕндыдӕр.